يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Цул тӀехьагӀа Дала Къуръан чу йоах: «وفي السماء رزقكم وما توعدون». Сигаленашкахьа шун рузкъа да, иштта шоана хургда аьннар, шуга хургда аьнна чӀоагӀо яр сигаленашкахьа да, йоах. Шун рузкъа Далла гарга да, рузкъа доацаш, шийна Дала хьожадаь дола рузкъа из дӀа ца кхоаче, укх лаьтта букъ тӀара саг дӀаваргвац. Из яхар да. Цудухьа рузкъа вай хӀаранена Дала дегӀа да. Из рузкъа лахара бахьанаш баш-баш да. ТӀаккха укх дунен чу саг вахача хана саго чӀоагӀа теркалдеш дола хӀама да ер, рузкъа лахар яхар. Цудухьа рузкъа ца лохача цхьа саг вахаргвац вай. ХӀаравар рузкъа лаха дезаш ва. Рузкъа баш-баш да. Бакъда Дала шун рузкъа сигаленашкахьа да, Дала хӀаранена цун доагӀар, цун кхоачаргдар дӀаяздаь да аьнна хоам баьб вайна. ТӀаккха ер фу яхар да аьлча, Дала хьанал даь бахьанаш, Дала могадаь бахьанаш лаха. Хьа рузкъа Дала дӀаяздаь да хьона хӀаьта. Дала хьарам даь бахьанаш ма лаха. Рузкъа луш вар АллахӀ ва хьона яхар да. Цо Дала укх аятаца бусалба наьха дегамашта сатем лу. Бусалба наьха дегамаш даим дӀа кераста нах санна цу рузкъа тӀехьа удаш, е хьанал, хьарам цхьаккха никъ къоастабеш боацаш. Даьла раьза вар, е Даьла эгӀазвахар да цунгахь, е Даьла раьза хилар да цунгахь, из теркалдар доацаш, иштта бусалба нах хургбоацаш, бусалба нах цу кераста наха тара хургбоацаш, бусалба наха шоай рузкъа лахара наькъаш теркалдергдолаш, бахьанаш теркалдергдолаш, Дала бусалба нахага укх аятаца хоам бу: шун рузкъа сога да шоана, аз лургда шоана, аз теркалде аьнна бахьанаш, аз хьанал даь бахьанаш лаха, уж бахьанаш лораде, рузкъа луш вар со ва шоана, йоах Дала. «فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون», йоах Дала. Аз сигаленаш, лаьтта, из доалахьа деш, сигале, лаьтта хьакхелла, уж дӀалоаттадеш, царна рузкъа лоаттадеш волча АллахӀа дув ма буъ, шийх дув буъ ва АллахӀ. Боккъал из хӀама бакъ ма да шоана, йоах. Оаш шо дӀалер, е оаш дӀадеш дола къамаьл, шо йистхилар, масала, бакъ хиларах тара бакъ да шоана из, цхьаккха шеко йоацаш, шун рузкъа сога да шоана, аз лургда шоана, йоах Дала. Рузкъа лахара дӀоагӀаш да-кх вай наӀараш. НаӀараш баш-баш. ХӀара наӀараш ший-ший дӀоагӀа да. Уж дӀоагӀаш Ӏаламнаха белгалдаьхад. Уж дукха да. Уж деррига дӀоагӀаш вай теркалдича, Далла езаш йола Ӏамал я из. Дала бусалба сагера хьаехаш йола Ӏамал я из. Цо из хӀара дӀоагӀа, саго из хьабе делча, цо кхетаде дезаш ва, яла, рузкъан дӀоагӀа ер да-кх. Ер дӀоагӀа сога дале, е наӀ Дала хьаелларгья-кх сона аьнна, из оагӀув теркалъе еза цо. Хьажал вай, даим хьаеш йола Ӏамал я ер. Ӏаламнаха рузкъан дӀоагӀаш ераш да шоана аьнна, Ӏаламнаха хьехадаьр, вай даим вай е езаш йола Ӏамал я ер. Вай лорае езаш йола Ӏамал я ер. Бакъда ер Ӏамал хьаеча хана бусалба саго кхетаде дезар фуд? Делахь Дала рузкъан дӀоагӀа ер да аьннад, е дӀоагӀа сога дале, Дала рузкъа лургда-кх сона аьнна, из оагӀув теркалъеш, из нигат дег чу долаш, иштта из Ӏамал е еза бусалба саго. المفتاح الأول, хьалхара дӀоагӀа, تقوى الله, из моллагӀча белхара корта ба аьнна, тхо Даьлах кхерар да. АллахӀах саг кхераш хилар, Даьла Ӏазапах саг лоравалар. Дала Къуръан чу йоах: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». АллахӀах кхераш волча Дала цхьаннахьа халонаш, готташ нийсвелча, цу чура аравала ниӀ кораяйтаргья. Цу чура аравоаккхаргва. Из доккха ниӀмат да из. ХӀана аьлча хьо халон чу эттача, цу чура аравала, хьо ниӀ кора ца йоагӀе, кӀалвусаргва хьо. ويرزقه من حيث لا يحتسب. ВаллахӀи, цун дагадоацачара Дала рузкъ лургда цунна. Ер аят да-кх из. Шахьид. Укх къамаьлага Ӏаламнаха, укх къамаьла тӀатайжа йоах: ويرزقه من حيث لا يحتسب. ВаллахӀи, цун дагадоацачара Дала рузкъ лургда цунна. Хьанна лургда? Укх хьалхарча аятаца хьоахавар малув? ومن يتق الله, Даьлах кхераш вар. Дала услови оттаяьй. Даьлах хьо кхераш вале, Дала рузкъ лургда хьона. Услови Ӏокхоачашйой, Дала ший яь йола чӀоагӀо кхоачашъергья хьона. Мукъатил ибн Сулайман яхаш волча Ӏаламсага из йоах, тафсир дувгӀа. ХӀанз укх аята маӀан доаккхача, яӀни цо ловш дар: من حيث لا يأمل ولا يرجو. ВаллахӀи, цун дага хинна доацачара, валлахӀи, цо сатийса доацачара доагӀаргда цунна рузкъ. Укх меттера доагӀаргда аьнна, цӀаккха дага хинна дац цунна, цӀаккха сатийса дац из. Да, цхьаннахьа балха тӀа хьо араваьлча, цхьаннахьа болх беш воалл хьо, е цхьа хӀама деш воалл хьо, е цхьа бизнес лелаеш ва хьо. Цу тӀара доагӀац хьона рузкъ. Хьона валлахӀи дага хинна доацачара, хьо Даьлах кхераш хилар бахьан долаш, АллахӀ раьза вергволаш йола Ӏамал Ӏа хьаяр бахьан долаш, Дала цу меттера рузкъ дайт хьона. СубхьаналлахӀ. فرزقه الله تعالى من حيث لا يأمل ولا يرجو. Цудухьа Дала, валлахӀи, цун дага хинна доацачара, валлахӀи, цо сатийса доацачара рузкъ дайт цунна. Хьалхара доагӀа, вай ма аллара, Даьлах кхерар да, нагахьа санна хьо Даьлах кхераш вале, Даьла Ӏазапах лораволаш вале, Дала хьарам даьча хӀамах хьо гаьна воалаш вале, Дала де аьннар деш вале, Дала из доагӀа да хьона, рузкъан доагӀа. Со Даьлах кхерар са дег чу сов мел доал, Дала рузкъагахьа сов воаккхаргва со яхаш хила веза бусалба саг. المفتاح الثاني, шоллагӀа дола доагӀа, الصلاة, ламаз да. Из рузкъан доагӀа да. Ламаз деш воацачун рузкъ, цун рузкъ хургдац яхар дац. Бакъда беркате долаш дола рузкъ, Дала шийх беркат хьадоаккхаргдолаш дола рузкъ, из ламаз дечоа Дала лургда. ХӀана аьлча цун бе доагӀа доал, из ниӀ хьайийлла езаш мара вац. قال الله تعالى, Дала Къуръан чу аьннад: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Хьай дезалга ламаз де аларца амар де, ламаз лораде ала царна. واصطبر عليها, цу тӀа хьо а сабаре хилалахь, хьай дезалга сабаре хила яхаш васкет де. ХӀана аьлча васкет де деза ламаз дечар шоайла, сабаре хилалахь, сатохаш хилалахь, лораделахь, ламаз дита ма диталахь, ламаз ха ма яхийталахь яхаш, иштта васкет деш хила беза бусалба нах. Уж Дала иман дилла нах ба, кхоана даькъала хургбараш ба аьнна, шоайла васкет дераш. Ламаз ха йодача хана, нагахьа санна бусалба саго ламаз ха йохийтача хана, хьо сагот воацаш вагӀаш вале, тӀаккха малагӀа васкет хул цох? МалагӀа вошал хул цох? Ламаз яхар чӀоагӀа лорабе безаш болх ба из, чӀоагӀа кхераме болх ба из, из кӀалбитача. ХӀана аьлча, цхьа ламаз, малхбуза ламаз дутачул, цун ха йохийтачул дикагӀа да йоах ший дезал, ший рузкъ деррига хӀама саго доадар. Деррига хӀама дӀа а даьнна висар, цхьа малхбуза ламаз ха йохийтачул дикагӀа да цун. Йоккха чов я-кх из, сага дезал дӀабовлар, е цун рузкъ цунгара дӀадалар, цхьан дийнахьа деррига деха дӀадалар, из йоккха чов я. Доккха халахетар да, доккха тезет да из. Из тезет цунга хилар дикагӀа да-кх малхбуза ламаз цо ха йохийтачул. Доккха хӀама дий из, нах кхетац, нах валла хулий, цхьаккха е дог тохадалар доацаш, е цхьаккха асар ца хулаш шоай дегамаш. Ламаз ха йохийта. Ламаз ханаш тӀехьатетта. Ламаз декъаш ду оаха яхаш. Иштта ламаз деш нах ба. Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, къамаьл кхетац цар. Цудухьа Дала сатохаш хилалахь йоах ламаза тӀа. لا نسألك رزقا, Ӏа ламаз даьд аьнна, е хьо, масала, оаха ялсмале лургья аьннад хьо, е оаха даькъала варгва аьннад хьо. Цу тӀехьа оаха хьогара хӀама да яхац йоах Дала. Рузкъ ле тхона яхац оаха. Хьогара Дала хьадехаш дола хӀама хала хӀама мишта да из? Ламаз дар хала хӀама дац из, хьона дезаденначул тӀехьа. Цудухьа Шайхул-Ислама аьннад, сага солихь Ӏамал езаенначул тӀехьагӀа из е хала хургдац, из атта елургьяц. Бакъда из цу сага дег чу из ламаз дезар, марха кхабар дезар, Къуръан дешар дезар, цун дег чу дӀачӀоагӀденна деце, хала хургда цунна из Ӏамал хьаяр. Хала хургда. Действительно, хала яц Ӏамал. Атта Ӏамал я из. Хала яц. Дӏа стройка тӀа араваьнна, физически Ӏа болх бар санна хала дац ламаз дар, Даьла хьехавар, Къуръан дешар. Хала да болх бар. Дийнахьа Ӏуйранна араваьле, бийса халца болх беш нах ба вайна, беций? Ночной смена тӀа юха, дополнительно болх беш нах ба вайна. Цар хало лов. А укхунгахь хало яц. Бакъда укхун тӀехьа Дала кийчдаьр доккха дика да. Доккха рузкъа да. Ӏа стройка тӀа, или моллагӀча цхьа хала балха тӀа ваха, Ӏа доккха долаш дола рузкъал доккха рузкъа да хьона Дала укх Ӏамала тӀехьа кийчдаьр. Цудухьа Дала йоах хьога: «لا نسألك رزقا», хьогара рузкъа дехаш дац тхо. «نحن نرزقك», хьона рузкъа лораш тхо да, йоах Дала. Вайна рузкъа лор АллахӀ ва. «والعاقبة للتقوى», бакъда чаккхе, тӀехьале, из даькъала йолаш йола тӀехьале, конец, из Даьлах кхераш болчар мара хургйолаш яц. Даьлах кхерар нагахьа санна хьа дег чу дале, из чаккхе, из дика хургья, даькъала хургья. Ибн Касир яхаш волча Ӏаламсага из йоах. Ер тафсиргахь, ер гӀорваьнна Ӏаламсаг ва ер, ер ца вовзачарна, бакъда дукхача таханара хана чухь дукхача наха вовзаш ва ер. Вай ШафиӀий мазхӀабах волаш, салафий Ӏакъидат тӀехь волаш, воккха Ӏаламсаг хиннав. Ибн Таймията мутаӀаламах ва аьнна воагӀаш ва ер. Ибн Касира йоах, يعني إذا أقمت الصلاة, Ӏа ламаз нагахьа санна оттадой, яхар да укх аятах ловш дар. أتاك الرزق من حيث لا تحتسب, валлахӀи, хьона дагадоацача рузкъа кхоачаргда хьога, яхар да хьона ер. Ӏа ламаз оттадой. ХӀана аьлча Дала прямой йоах мишта, Ӏа ламаз оттадой, валлахӀи, хьона дагадоацача рузкъа кхоачаргда. Фу йоах Дала: «وأمر أهلك بالصلاة», хьай дезалга ламаз де аларца васкет дера, «واصطبر عليها», цу тӀехьа сабаре хилалахь. Хьогара рузкъа дехац оаха, рузкъа лораш тхо да, йоах Дала. Из фу яхар да, йоах Ибн Касира? Хьо ламаз деш вале, оаха рузкъа лургда хьона яхар да из, йоах. ТӀаккха из дӀоагӀа Дала хьона хьалу. Из дӀоагӀа, хьо ламаз деш вале, ламаз ха ухийташ веце. Ламаз дар яхар, из баш-баш хул да. Ламаз де дезаш беса, ламаз дар да. Ламаз дар дац дӀаэтта гӀарса а вагӀа, шийна хетарца, моттарца саго ламаз дар. Иштта ламаз дечун бе из дӀоагӀа далац. Из ламаз Дала къоабалдергдолаш дац. Дала яхаш беса, Далла дезаш беса. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «صلوا كما رأيتموني أصلي», ший асхьабашта аьннад: «Со шоана бӀаргагурах тара ламаз делаш, шоана хьалхашка латт со. Хьажал, аз фу ду хьажа, аз деш беса ламаз де». Пайхамара асхьабаша табиӀинашта хьийгӀад, табиӀинаш атбаӀашта хьийгӀад, иштта хьалхарчар тӀехьа тӀабоагӀачарна дӀа а хьехаш, къамаьлаца дӀаалар доацаш, мишта де деза на практике белгалдаьккхад ламаз. Цудухьа иштта цар никъ тӀехьа, цар манхӀаж тӀехьа хила деза ламаз дар, иштта ламаз дечоа Дала рузкъа лургда. А Закария, Марьям, цар къиссат вай Къуръан чу теркалдича, цар къиссатагахь Дала йоах: «كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا». Закария, из йола дӀачу мел воалача хана, рузкъа лорадоагӀар цунна. Дала рузкъа луш хиннад Марьяма. Иштта Закарияна Дала рузкъа деннад. Из дӀачу мел воалача хана, михӀраб, цо ламаз деш йолча метте, из дӀачу мел воалача хана, рузкъа лорадоагӀар цунна. Малав цунна рузкъа деннар? АллахӀ ва. МалагӀа дуӀа да цо теркалдаьр? Ламаз да. Из ламаз цо дар бахьан долаш, дӀа валла цунна дагадоацача рузкъа деннад цунна. Масала, саг хьавайтар лу Дала рузкъа дахьаш. ХӀана аьлча, хьа кара дац. Тахан мел ваьхий мара ца хиларах, мел чӀоагӀа мара хьо из гарга ца хиларах, нагахьа санна цун дог, хьона рузкъа лургдолаш цун дог дӀа ца оттае, иштта тоадан дӀа ца оттае, хьона цо хӀама лургьяц. Дукха бӀаьхий нах беций тахан вайца гаргало йоалаш, вайна хӀама лургйоацаш, цхьа сом вайна лургдоацаш? Дукха беций? Ба. Ва хӀаране гаргара нах ба-кх, е новкъостий ба яхаш лелаш ба, цхьа сом хьона лургдоацаш. Е хьа тайпан нах ба, хьа арадаьккха, е дина маслахьат духьа, е хьа оагӀув теркалбар духьа цхьа сом лургдоацаш. Беций? Ба. Бакъда цар дегамаш хувцадергдар АллахӀ ва. Иштта волаш вола саг кхоана, масала, хьона рузкъа дахьаш ватар лу хьона, е дина маслахьат теркалдар духьа рузкъа дахьаш ватар лу хьона. Цун дог хувцаш вар АллахӀ ва. Хьона рузкъа дахьаш из вайтар АллахӀ ва, из Ӏа бахьан теркалдар бахьан долаш, из духьа хьога хилар бахьан долаш, Ӏа ламаз дар бахьан долаш, Дала яхаш беса. Иштта Закария вувцача, Дала йоах: «فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب». Малейкаша кхайкар цунга, Из михьрабе ламаз деш латтача хана, хьа ламаз хьокхадаьд Дала. Из ламаз деш латтача хана, أن الله يبشرك بيحيى. Яхьъяйца Дала кхаъ боаккх хьога. Яхьъя хургва хьона. Яхьъя лу хьона Дала. Из веннав хьона Дала. Боккха кхаъ ма бий из. Тахан дезал боацаш, массехк шера саг ваьхав, дезалхо хургва хьона аьлча, боккха кхаъ ма бий из. Боккха кхаъ ба. Цо укх дунен чу саг рузкъа дале, дезал боацаш тӀехье йоацаш из висача, цу рузкъаца сакъердалуц цунна. ХӀана аьлча, Даьллахь, тӀехье дӀахаьдар, са лар дӀахаьдар, аьнна, оал цо. ХӀана, цу рузкъо цунна пайда бергбац, цун лар цо дӀахаьдача. Цудухьа сага фу деза аьлча, дезал беза, дӀахо цун лар дӀагӀоргйолаш. Хьо иштта цунга кхаъ баьккхача, саг чӀоагӀа гӀадгӀоргвар. Закарияга Дала кхаъ маца баьккхийта, малейкаш дайта. Ламаз деш из михьрабе латтача хана. Цу хана кхаъ баьккхаб цунга. Цудухьа из бахьан да хьона, хьона Дала рузкъа даларгахьа. Цудухьа тӀехье йоацаш бола нах ламаз дарца Даьлагара шоашта тӀехье еха. Рузкъа доацачар ламаз дарца Даьлагара рузкъа деха. Иштта уж бахьанаш теркалде деза бусалба саго. المفتاح الثالث, кхоалагӀа дола дуӀа, التسبيح, тасбихь яр, Далла тасбихь яр да хьона. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: إن نبي الله نوحا لما حضرته الوفاة قال لابنه. Нухь пайхамаро, عليه السلام, цунга валар кхаьчача хана ший воӀага аьлар цо: إني قاص عليك الوصية, хьога васкет деш ва со, васкет ду аз хьога. آمرك باثنتين وأنهاك عن اثنتين. Шин хӀамаца, ши хӀама де аларца васкет ду аз хьога, шин хӀамах лорале аларца васкет ду аз хьога. آمرك بلا إله إلا الله. لا إله إلا الله яхаш долча дешаца васкет ду аз хьога. فإن السماوات السبع والأرضين السبع لو وضعت في كفة ووضعت لا إله إلا الله في كفة رجحت بهن لا إله إلا الله. Нагахьа санна сигаленаш, ворхӀ сигала лаьтта, цхьан тараза тӀа вай ӀотӀаэхкача, لا إله إلا الله дош вокх тараза тӀа ӀотӀадиллача, из لا إله إلا الله дош коттаденна дар. ДӀаоалаш атта ма дий из, деций? Хьай сигаленаш, лаьтта, ер доккха хӀама дий ер. Всё материально вай, укх матери вай теркалйича, еза хӀамаш я ераш. لا إله إلا الله яхаш дола дош вай дӀааларал совгӀа, из дош вай зувц. ХӀана аьлча цхьа материальни хӀама яц. Укх къематдийнахьа Дала иштта хьадергда-кх из, из дош дезагӀа долаш. Тха еррига сигаленаш, лаьтта вай, цар боарам, уж мел йоаккхий, вай кхетадац. ХӀана аьлча вайна е лаьтта тӀа бӀаргадайна дац, е вай мохк тӀа вайна бӀаргаго безаш беса бӀаргабайна бац. ХӀана аьлча сага бӀаргагора, цун тӀакхера лоаца да, ший ограниченно да. Цхьа боарам болаш да. ТӀаккха иззал долаш дола хӀамаш кхоана къематдийнахьа Ӏодаххийла Дала цхьан тараза тӀа, из لا إله إلا الله яхаш дола дош ала дезаш беса, цох тешаш волаш, цун маӀан теркалдеш волаш, цо хьадехаш дола хӀама лорадеш волаш, иштта из дош дӀааьннаш волча сага Дала кхоана къематдийнахьа боккха, цунца боккха кхаъ хургба цунна. Даькъала хиларца болаш бола кхаъ. Даькъала хургва из, котваргва из кхоана къематдийнахьа. Из доккха хӀама. Цо иштта из лораделахь, аьннад Нухь пайхамара, عليه السلام. ولو أن السماوات السبع والأراضين السبع كن حلقة مبهمة قسمتهن لا إله إلا الله وسبحان الله وبحمده فإنها صلاة كل شيء وبها يرزق الخلق. Хьажал, из لا إله إلا الله яхаш дола дош, سبحان الله وبحمده яхаш дола дош, сигаленаш тхьовра ма ворхӀ сигале, иштта лаьтташ, ворхӀ лаьтта, ворхӀ сигале, уж хилча, е حلقة مبهمة яхар Ӏаламнаха, даже цхьа духьал латташ, цхьа чӀоагӀа шийца санна цхьа хӀама аьнна аьнна боху. Цхьаккха, е цхьаккха хӀама дӀачу мичахьа да вала веза, ара мичахьа вала веза, бӀарга ца гуш. Уж юхаяь, то есть цар болх кӀезига беш йоах, цу لا إله إلا الله, سبحان الله وبحمده яхаш дола дешаш, из хӀама, деррига хӀама дохадаь, кегдаь, дӀадоаккхаргдолаш да. Иззал чӀоагӀа деза да из яхар да из. Иззал чӀоагӀа да из дош. ХӀана аьлча дӀаоалаш хьона атта хетий, цун болх чӀоагӀа ба. Цун лар чӀоагӀа я, цо йиташ йола лар. Сигаленаш, лаьтта, деррига хӀама кегдаь, дохадаь, из цун духьал эттача, деррига хӀама дӀадоаккхаргдолаш да цо. ХӀана аьлча цун цхьа хӀама духьал отталургдац. Цо из لا إله إلا الله яха деш ва, кӀалхарвоаккхаргва хьо яхар да из. Цун духьал мел даьнна хӀама дохадеш, хьо даькъала вергва цо, хьо ялсмален чу дӀачувугва цо. فإنها صلاة كل شيء. ХӀара хӀаман салат. Салат вай ламазах оал, дуӀа дарах оал. وبها يرزق الخلق. Иштта цунца Дала халкъа рузкъ лу хьона, йоах. Из бахьан долаш. سبحان الله وبحمده، لا إله إلا الله. Тасбихь я-кх из Ӏа дала дезаш, йоах. АллахӀ хеставеш ва-кх хьо. АллахӀ хьехавеш ва-кх хьо. АллахӀа хоастам беш ва-кх хьо. АллахӀ цӀенвеш ва-кх хьо. АллахӀ цаӀ веш ва-кх хьо. لا إله إلا الله. Хьо воацар кхы шийна Ӏибадат де бакъ Даьла ма вац, бакъ илахӀ ма вац. Аларца АллахӀ цаӀ ва Ӏа. Деррига гӀулакх, Ӏибадат духьал хьона мара хила йиш ма яц. Наха мел деш дола Ӏибадат деха ма да. Наха гаьна баь, беза мел беш бола нах, нах халкъ беш, е халкъ халкъ деха ма да, цар хӀама кӀалдиса ма да. Хьона духьал отта йиш йолаш ма дац. Хьо мара ма вац бакъ илахӀ аьнна, иштта Даьла цаӀ ва Ӏа, لا إله إلا الله аларца. سبحان الله, хьо цӀена ва-кх хьона, хьох мел дувцаш долча къамаьлах. Хьона тӀа мел кхеллача харцох цӀена ва-кх хьо. Хьай тха Даьла, хьоца тоам мел боацаш долча хӀамах, хьоца наха деш долча ширкалах, керасталах хьо цӀена ва-кх аз. Цу хӀаман юкъе дакъа долаш вац. Со причастный вац. Хьанехк даьчар ширкал да аьнна, цу юкъе цох раьза вац, со цу юкъе дакъа лоацаш вац хьона со аьнна, АллахӀ цӀена веш ва хьо, سبحان الله Ӏа оалача хана. وبحمده, хьона хоастам бу-кх аз. Ӏа со бусалба ваь, Ӏа со хьай цаӀ веш ваь, Ӏа со Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, наькъа тӀа ваь. Из суннат къоабалдайта, цу суннат тӀа латташ, из суннат дезаш, цу хьала тӀа Ӏа со ваь, хьона хоастам бу-кх аз, хьай са Даьла аьнна, иштта Далла хоастам беш ва. ТӀаккха уж дешаш деза да. Уж дешаш бахьан долаш сага Дала рузкъ лу. Дала рузкъан дуӀа дӀалуц, дӀабе ду. Ер кхоалагӀа йола ниӀ яр. المفتاح الرابع, йиълагӀа йола ниӀ. اجتناب المعاصي وكثرة الاستغفار, йоах Ӏаламнаха. Къинойх хьо лоравалар, гаьнавалар, дукха Даьлагара гешт дар Ӏа дехар. Дала Къуръан чу йоах: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. فقلت استغفروا ربكم. Пайхамаро йоах ший къамага. ХӀара пайхамаро оалар, вай яха дезар ер да. Шоай Даьлагара гешт дар деха, ва нах, вай хӀаране васкет де деза, Даьлагара гешт дар деха. Даьлага хьастале хьай, тоба де хьай, дехке вала, даькъала хургва хьо, кӀалхарваргва хьо. Хьайга ала деза эггара хьалха. Цул тӀехьагӀа хьай гонахьа лелаш болча бусалба нахага, хьай цӀагӀарча нахага васкет де деза. فقلت استغفروا ربكم, шоай Даьлагара гешт дар деха, إنه كان غفارا, дукха гешт деш ва шоана из АллахӀ. Оаш дукха къинош даь дале, дукха гешт деш ва шоана АллахӀ. Даим гешт деш ва шоана АллахӀ. يرسل السماء عليكم مدرارا, бакъда шун къинош гешт дарал совгӀа. Хьажал, къа даьд Ӏа, Даьлагара гешт дар дийхад Ӏа. Дала хьа къа дӀадаккхар, из доккха ниӀмат ма дий, из боккха къахетам ма бий. ВаллахӀи, хьона кхы хӀама ца лой, хьа Дала къа дӀадоадар, из боккха къахетам ба. Из къа дӀа ца доадеш, хьо Далла духьал кхете, Дала хьона Ӏазап лой, из доккха халахетар да. Цудухьа из къа дӀадаккхар цул доккха ниӀмат дац. Доккха ниӀмат дац. Бакъда цул совгӀа бонус аргда-кх вай. Дала хьона рузкъ лу, Ӏа Даьлагара гешт дар дехар бахьан долаш. ГӀалат ваьннар хьо, гӀалат ваьнначул тӀехьагӀа: «Даьла, гӀалат ваьннав со, гешт де сона, тӀаэца со», аьнна, хьасталур хьо. ТӀаккха камаьрша волчо фу ду? Хьо тӀаэцарал совгӀа дӀахо хьа оагӀув хьалоац, хьона рузкъ лу, хьога хьож, хьа дог хьаст, из доккха ниӀмат да. يرسل السماء عليكم مدرارا, Дала сигалера догӀа дайтаргда шоана. Сигалера рузкъ дайтаргда шоана. ХӀана, рузкъ баш-баш да. ДогӀа дайтарлу. Кхыча беса рузкъ дайтарлу. Со иштта шун оагӀув Дала хьалоацаргба шоана, йоах Дала. ويمددكم بأموال وبنين. Иштта Дала рузкъагахьа, дезалгахьа совдоахаргда шо. Рузкъ лургда шоана, дезал лургба. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Дала бешамаш лургья, хи тоатолаш лургда. Укх дунен чухьа, ахарта ден чухьа ялсмале бешамаш, иштта цу чухьа хургдолаш дола хиш, цу чухьа хургдолаш дола ниӀматаш. ЖаӀфар ас-Садикъах дувц-кх, Суфьян ас-Саврига аьлар йоах цо: إذا استبطأت الرزق فأكثر من الاستغفار. Нагахьа санна рузкъ лахар юхадаьнна дале, даггара рузкъ лохаш ва хьо, хьадоаккхалца хьона из. ГӀулакх хилац хьа. ТӀаккха даггара ӀотӀаэтталой, дехьа водий, сехьа водий, болх бой, гӀулакх ма хилац. Цхьаккха тайпа беркат доацаш дӀадоаккх сона хьатӀа мел дена хӀама, аьнна, иштта уйла, нигат долаш хьо вале, иштта хьо хеташ вале, Даьлагара гешт дар дехалахь, йоах. أستغفر الله وأتوب إليك. Хьогара гешт дар дех аз, хьоца тоба ду аз, хӀай са Даьла. Гешт делахь, со къахетам белахь. Со во хилар бахьан долаш, цудухьа укх рузкъагахь беркат дац сона. Со во хилар бахьан долаш, со Ӏаьса хилар бахьан долаш, со хьона мутӀахьа ца хилар бахьан долаш, ер рузкъа сох юхатеха хила дезаш да-кх Ӏа. Гешт делахь, къахетам белахь сох. Сона Ӏа хьожадаь дола дар рузкъа беркате делахь, беркате дола дар рузкъа хьожаделахь сона, яха дезаш ва бусалба саг. Иштта, وتلا هذه الآية, дӀахо ер аят Ӏодийшар, йоах ДжаӀфара. АллахӀа ше беркате дола рузкъа кхоачаш долчарех долда вай, е дуӀа гӀар борди Дала тавфикъ лолда вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد، المفتاح الخامس, пхелагӀа дола дуӀа, الصدقة, сагӀа далар да шоана. СагӀа даларо рузкъагахь совбоаккхаргба хьо, рузкъа Дала хьожаду хьона Ӏа сагӀа далар бахьан долаш. Дала Къуръан чу йоах: «وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه». Оаш моллагӀа Даьла духьа дӀадахийта долаш дола хӀама, Дала цу тӀа бекхам бергбар АллахӀ ва, Дала из доадергдац, Дала бекхам бергба шоана. «فهو يخلفه». Укх дунен чухьа, ахарта ден чухьа. Ахарта ден чухьа боккха маьл кийчбаьб шоана Дала. Укх дунен чухьа Дала шун рузкъа дебаду, шун рузкъа совдоаккх, шун рузкъагахь беркат ду. «وهو خير الرازقين». Рузкъа лучарех эггара дикагӀвар ва шоана АллахӀ. Рузкъа лучарех. Цудухьа ер Дала даиман ер аяташ хьан хьехаду? Вай дегамаш мишта да аьлча, вай бусалба да яхе, вай Даьлах тешаш да яхе, хӀаьта из таваккул яхаш йола хӀама, Далла болх тӀабалар. Вай дегамаш духхьал Даьлаца вай хоттар яхаш дола хӀама кӀезига да вайгахь. КӀезига да из. Из эшам вай хӀарано ший дег чухьа зув. Я полноценно дий, Даьлаца дӀахоттаденна дац тха дог яхар, вай хӀарано зувш хӀама да из. ХӀана аьлча вай дегамаш дукхагӀа адамца хоттаденна да. Цу адамагара хӀама дезаш, цо хӀама далар сатувсаш. МоллагӀа бахьан деча хана, бокъонца дий, цу адамо из дика хьона деш санна, бокъонца дий, из дӀаваьлча, из дика хьох дӀахоададолаш санна, е из вецаре хьо дикагӀа ваьннача санна, иштта да вай. Иманага хьежжа, сага дег чу из лоха хила тарлу, лакха хила тарлу. Бакъда цудухьа саго ший дега духьал къахьега деза, дог тоалургдолаш, духьал ший дог Даьлаца хоттаденна хургдолаш. Цудухьа йоах, эггара дикагӀвар, рузкъа лучарех дикагӀвар АллахӀ ва шоана. Къудси хьадисагахь йоах Дала: «يا ابن آدم, ва Адам дезалхо, أنفق أنفق عليك». Даьла духьа рузкъа дӀадахийта, аз рузкъа лургда хьона. Условие я шоана. Хьажал, условие яха хӀама кхетам дой, Ӏа ер кхоачаш ца дой, хӀама лургдац хьона яхар да из. Ӏа ер хьа ца дой, ер хургдац. Из теркал де деза саго. Ӏа дӀалой, лургда хьона. Ӏа дӀалой, аз лургда хьона. Масала, саго хьога аьлча, Ӏа ер хӀама дӀалой, аз ер лургда хьона аьлча. Из Ӏа дӀа ца лой, лургьяц, лургьяц. Иштта йоах Дала. Нагахь санна Ӏа рузкъа Даьла духьа дӀадахийте, аз рузкъа лургда хьона. Из кхетаде деза бусалба саго. СагӀа луча хана, Даьла духьа хӀама дӀадахийтача хана, Дала лургда аьнна чӀоагӀо яьй-кх. Аз ер дӀалой, Дала лургда аьннад сона аьнна, из уйла, нигат долаш иштта дӀадаха деза бусалба саго. СубхьаналлахӀ. Ай, Дала лургда яхаш хилча, масала, 100 рублей дӀаденнад аз. Дала укх кометта 1000 рублей хьалургда-кх сона. 10 тума деннад аз. Дала укх кометта дукхагӀа лургда-кх сона. Аьнна, из уйла, нигат долаш иштта дӀале деза бусалба саго ахча. ХӀана аьлча шайтӀа хьога фу йоах? Ӏа дӀалой, доацаш вусаргва хьо, кӀалвусаргва хьо, хургдац хьона, лургдац хьона саго, хала даьккхад Ӏа, хала болх баьб Ӏа, дезал кӀалбусаргба хьо. Уж уйлаш чутувсар шайтӀа да. Дала йоах, Ӏа йоах, дӀале йоах, аз лургда хьона. Дала хаьдда, Даьла, АллахӀа къамаьл хаьдда да. Ну, шайтӀа къамаьл галдаьнна да. Ер хургда хьона, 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 ер хургда хьона мара хӀама дац. Васваса да. Цудухьа бусалба сага хӀама дӀалуш хила веза. Бухарис, Муслима дийца хьадис да. Кхыча метте Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من يوم, вайна хеза хьадис да, يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان. Дала хьакхелла деношка цхьа ди ма дац хьона, ши малейк Ӏуйранна Ӏодоссаш мара, цу шин малейкас Ӏодессача, فيقول أحدهما, царех цхьанне оал: اللهم أعط منفقا خلفا, хӀай са Даьла, рузкъа дӀалучунна, рузкъа дӀадохийтачунна рузкъа совдаккхалахь. ويقول الآخر, вокхо оал: اللهم أعط ممسكا تلفا, рузкъа юхадеттачунна рузкъа дохаделахь, хӀалакделахь, эшаделахь. Хьай малейкаша деш дола дуӀа да шоана. Тахан малейкий дуӀа Дала жоп лу. Тахан Дала жоп денна, хьо рузкъа юхадетташ вагӀаш вар яхаш. Масала, вай да-кх вай дувцараш. Рузкъа юхадетташ вай дагӀача хана, Дала вай рузкъа хьалакдо, малейкаша дуӀа ду, Дала беркат ма долда хьа рузкъах, Дала хьалакдолда хьа рузкъа яхаш. А рузкъа дӀалуш вар вий, цо дӀалуш дола иттум дале, беркат делахь цунна цу рузкъагахь, совдаккхалахь цунна цу рузкъа, аларца малейкаша дуӀа ду. Цудухьа из дуӀа дар духьа. ГӀалла кхы дӀахо кхы хӀама дийце, малейкаша хьона дуӀа дар духьа, малейкаша хьо вувцар духьа, вувцар духьа, хьай вувцар духьа. ХӀана аьлча, тахан бӀаьхача наха фу деза? ХӀама дӀаделча, ше вувцар ма дезий? Деза. Наха юкъе ший цӀи яккхар, ший хьоавар, ший вувцар. Цудухьа дукхагӀа вай маьждигашкахьа, хӀанз дӀа хьалха вай мехка леладеш низам дар, хӀама хьаденна волаш вола саг маьждиге хьоавар, хьанехк даьчун воӀ ва, цо иттум денна. ДӀа хьанехк даьчун йоӀ я, цо пхийттум деннад. Укхо хьанехк дар деннад яхаш, имам минбара тӀа уж нах хьебеш, ах хутӀба дийша воаллар. ТӀаккха тахан вай иштта цӀераш йоахац, цо вайчар кӀезига лу хьа, цӀераш ца яхар бахьан долаш. Сайфа да, Ӏашкха Сайфача аьлча, юха да тӀехьабаьле дӀаболх. Цо сага деза ший цӀи яккхар, ший наха юкъе хеставар. Хьа укх малейкаша хьа цӀи йоаккх, хьо дӀалуш вале. Укх малейкаша хьо хеставу хьона. Лакхавола АллахӀа хьа цӀи йоаккх. Лакхавола АллахӀагара хьо вехар малейкаш да хьона. Цудухьа из доккха дика да хьона. Бухарис, Муслима дийца хьадис да хьона ер. ЯлхлагӀа дола дуӀа: الإحسان إلى الضعفاء, кӀалбиса къонах, мисканах, царца хьо дика хилар, царна Ӏа дика дар дар. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад: هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم؟ Дала рузкъа лургдий шоана, е гӀо дергдий шоана, шун кӀалбиса къонах бахьан долаш мара. То есть кӀалбиса нах, саг кӀалвиса, саг, цун дуӀа Далла гаргагӀа да. КӀалвисача сага Дала гӀо ду. Из бахьан долаш Дала шахьари чо тоае тарлу, Дала мохк тоабе тарлу, кӀалбиса нах бий, уж бахьан долаш, цар дуӀа бахьан долаш, уж Далла хьастабалар бахьан долаш. Царга вай хьажар бахьан долаш, вай хӀама Дала тоаде тарлу. Цудухьа йоах, Дала гӀо дергдий шоана, йоах, ай, гӀо дергдац шоана, аьлар да из. Оаш уж кӀалбите, Дала гӀо дергдац шоана, е гӀо дергдац, е рузкъа лургдац. Нагахьа санна шо царга хьоже, Дала рузкъа лургда шоана, Дала гӀо дергда шоана, аьлар да из. КӀалбиса нах, миска нах, къонах, царга шо хьожаш дале. Пайхамара асхьабашта цӀи дукха кӀалбиса нах хиннаб, къонах хиннаб, миска нах хиннаб. Из Дала, Даьлах кхераш волча сага, Дала саг зе аьнна, цун экзамен да из укх дунен чухь. Са тохаргдий, са тохаргдац. Дала яхаш беш чакхваргва из е варгвац. Цудухьа вайна испытани я из, уж нах. Къонах вайна юкъе хилар, миска нах вайна юкъе хилар, вайна испытани я. Вайна Дала енна экзамен я из. Вай царга хьожаргда, вай цар оагӀув хьалоацаргба, вай уж лорабергба, лорабергбац. Лора ца бой, вай хӀама кӀалдут вай. Цар хӀама кӀалдутац вай. Вай хӀама кӀалдут вай. ХӀана аьлча, гӀо доацаш дусараш вай да, рузкъа доацаш дусараш вай да. Уж бац. Царна Дала рузкъа лургда. Тахан вай бахьан этта ца лой. Дала уж даькъала бергба кхоана къематдийнахьа. Тахан укх дунен чухь долаш долча рузкъах, укх дунен чухь хургдолаш долча гӀо, кхоана къематдийнахьа хургдолаш долча рузкъах, цу ниӀматах доах вай, из рузкъа вай дӀа ца дахийтар бахьан долаш. ТӀехьара ворхӀлагӀа дола дуӀа, е дуӀаш Ӏаламнаха дукха хьехадаьд. Хьехадаьд. Бакъда вай е ворхӀ дуӀа хьаду, ераш вай лорадергдола. الدعاء, дуӀа дар да хьона. Цудухьа Дала товш йоах шийга. Дала шийгара рузкъ лах йоах. فابتغوا عند الله الرزق, Даьлагара рузкъ лах. ХӀана, рузкъ АллахӀага да. ТӀаккха рузкъ лах яхар фу яхар да? Эггара хьалха дуӀа дарца да-кх. ХӀана аьлча кхайка веза хьо эггара хьалха. Из хьалхара бахьан да хьона. ДӀахо юхедисса бахьанаш леладе деза. Муслима дувцаш долча хьадисагахь йоах: قال رجل يا رسول الله, цхьан къонахчо аьлар: ва Даьла Элча, كيف أقول حين أسأل ربي؟ Даьлагара хӀама дехача хана мишта дехаргда аз, фу аргда аз? Хьа, е дуӀа Ӏомаде деза вай, ва бусалба нах. قال قل, пайхамаро аьлар, Ӏа алалахь: اللهم اغفر لي، وارحمني وعافني وارزقني. Диъ хӀама да тхаш. اللهم اغفر لي. ХӀай са Даьла, гешт делахь сох. Гешт делахь. Эггара хьалха хьай гӀалат ваьнна хилар соцадеш ва хьо. То есть гешт дар деха аз. Преступник ва со, дехке ваьннав со. Эггара хьалха хьай харц волга соцаде деза Ӏа. Соца ца деш, со харц вац, сона хьо хӀама дала дезаш ва, со бакъ ва яхаш Ӏа хилча, хьона хӀама лургдац. Эггара хьалха хьаставалар иштта хулаш да. Даьла, гӀалат ваьннав со. Харц хиннав со. Гешт делахь сох, аларца. وارحمني, къахетам белахь сох. ШоллагӀа. Гешт делахь сох, къахетам белахь. وعافني, цӀенвелахь со. ЦӀено я Ӏа цӀенвелахь. Лоравелахь со. Даькъала велахь со. وارزقني, тӀеххьара рузкъ далахь сона. Эггара хьалха дӀаволалуча хана вступлени мишта я? Гешт делахь, къахетам белахь, وعافني, цӀенвелахь со, цул тӀехьагӀа рузкъ далахь сона. Ва Ӏа цӀенве, цул тӀехьагӀа хьайгара рузкъ далахь сона. ويجمع أصابعه إلى الإبهام. Е боккха пӀелг мел боацар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьавӀашагӀтехар. Из хӀара дагардеш, масала, гешт делахь сох, къахетам белахь, цӀенвелахь со, рузкъ далахь сона, аьнна. فإن هؤلاء تجمع لك دنياك وآخرتك. Цу диъ дешо деррига хьа дуне, ахарат дичулоац. Уж диъ дош Ӏа дӀааьлча кхоачам ба хьона, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьа деррига дуне, ахарат де цу диъ хӀамо чулоацаш да хьона. Деррига дуне, ахарат де цу диъ хӀамо тоадеш да хьона, аьнна, хоам баьб вайга Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа ер ворхӀ дуӀагӀа вай низ ма кхоачча лораде деза вай. ХӀара акхарех, хӀара доагӀа дӀабе делар, рузкъан доагӀа ший бе доаллаш ва из. Из кхетаде деза цо ламаз деча хана, Даьллахь, Дала ер рузкъ деннад сона. Ламаз дар ший доккха рузкъ да, доккха ниӀмат да из. Дала вешта долаш дола рузкъан доагӀа деннад сона, е лораде хьожаш ва-кх со ер доагӀа. Ер доагӀа ца доаде хьожаш ва-кх со, лораде да-кх аз ер, аьнна, иштта хила веза. ДуӀа деш вар, даиман дуӀа деш вар, из хӀама кхетадеш хила веза. Мискача нахага хьожаш вар, из хӀама кхетадеш хила веза. Рузкъ Даьла духьа дӀадохийташ вар, из хӀама кхетадеш хила веза. Даьлагара гешт дар дехаш вар, из хӀама кхетадеш хила веза. Даьла духьа цхьа Ӏоасал виташ вар, из хӀама кхетадеш хила веза. Из уйла, нигат ший дег чу долаш нагахьа санна, цо из болх бой, да, АллахӀ камаьрша ва, АллахӀ луш ва, АллахӀа рузкъ лургда хьона. АллахӀа хьона дагадоацачара Дала рузкъ дайтаргда хьона, АллахӀа ший беркате долаш долча хьаьнала рузкъага совдоахалда вай. Дала ший вай камаьрша болаш бола нах совбоахалда, цар рузкъагахь Дала беркат долда, Дала вай къе нах, миска нах, цар оагӀув кӀалмабиталба, цар оагӀув лорабераш Дала совбоахалба. АллахӀа ший вай юкъера хӀама тоадолда, Дала ший шарӀан васияташ лораде тавфикъ лолда вайна. Уж лорадеш Далла духьал гӀоргдолчарех долда вайна. АллахӀа ший бусалба наха юкъе барт болба нийсача хӀаман тӀа, Даьла китаба тӀа, Пайхамара суннат тӀа, صلى الله عليه وسلم. Бусалба наха юкъера харцо Дала дӀаарайоаккхалба. Дала ший бусалба наха гӀо долда, бусалба наьха оагӀув хьалоаца, бусалба нах тоаболба, бусалба нах чӀоагӀболба, бусалба нах котбоахалба моастагӀашта тӀа. Бусалба наха тӀаена чов, къаьстта вай мехка йоацаш, кхыча мехкашкахь, Палестине мехка, кхыча мехкашкахь бала бахьаш кхестабеш бола бусалба наха тӀаена чов, Дала из чов царна тӀера дӀааййолда. Дала бусалба наьха, бусалба дина ахькамаш, уж кӀалйита гӀерташ, бусалба наха духьал моастагӀал ший гучадаьккха, бусалба дина духьал тӀом беш вола саг Дала чутохалва. Кхыча мехкашка, дӀа Таджикистан мехка форма духьал моастагӀал деш бола Дала чутохалба уж, Дала сийсазбоахалба уж. Дала кхоалега ца кхоачаш, укх дунен чухьа сийсазбаьнна болаш, хьалакхинна болаш, Дала бусалба наха бӀаргабайталба. Дала бусалба кхалсага из духар Ӏодаккха аьнна тӀа мел кхийдар, Дала сийсазвоаккхалва из, чутохалва. Из цу хӀаман раьза мел волаш вола саг, бусалба да тхо яхаш, наха юкъе дӀаотташ, уж мунафикъ нах ба уж. Уж хӀара наха юкъе ба, вай къаман юкъе ба, кхыча наха юкъе ба, бусалба дин ца деш, бусалба дина духьал моастагӀал деш. АллахӀа ше болх ба уж, цу хӀаман раьза мел вар, цу хӀаман тӀехьа дешаца е Ӏамалца гӀо мел даьр АллахӀа ше вохаволва. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك في كل مكان. اللهم دمر أعداءك في كل مكان. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أهلكهم. اللهم أهلكهم. اللهم أهلكهم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، وانصرهم في غزة يا رب العالمين. اللهم كن معهم، اللهم كن معهم، اللهم انصرهم على اليهود الملعونين، اللهم حرر بلادنا وبلاد المسلمين، اللهم حرر فلسطين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.